Sekar Paman Patih Dogong nerima perintah daripada Raden Mas Panji Anom. Saudara Paman Patih Dogong tidak tahu tujuan Raden Mas Panji Anom untuk mengumpulkan Paman Patih Dogong bersama-sama. Nah, kali ini Paman Patih Dogong akan segera Segera dan segera Paman Patih Dogong. Dia sangat takut dan taat untuk segala perintah daripada Raden Mas Panji Anom. Nah, kali ini, terimalah Paman Patih Dogong. Paman Patih Dogong. Paman Patih Dogong. Dia itu salah satu kepercayaan di Kerajaan Keling. Dia juga dianggap sebagai panglima perang di Kerajaan Keling. Paman Patih Dogong. Ampura Raden Mas Panji Anom. Bagaimana, Paman? Apakah kami sudah sampai di balik Peterongan Agung, Paman? Ampura agung sinampura Raden Mas Panji Anom. Namun kami telah hadir untuk segala perintah Raden Mas Panji Anom. Terima kasih, Paman. Kalau begitu, Paman, aku akan segera menyuruh adikmu itu, Paman Patih Semar, untuk ikut menghadiri persidanganku ini, Paman. Silakan. Paman Patih Dogong. Apakah adikmu Paman Patih Semar juga sudah hadir di bale paseban agung, Paman? Tentu sekali, Raden Mas Panji Anom, Adipati Semar ini sudah ikut bersamaku untuk menyambut kedatanganmu, Raden Mas Panji Anom. Baik, Paman. Kalau begitu, Paman, aku akan segera menghadiri persidanganku ini, Paman. Terima kasih, Raden. Silakan, Raden. Paman. Aku sangat bahagia sekali, Paman. Terima kasih. Terima kasih banyak, Paman. Paman Patih Togok. Tunas ampure, Raden. Apakah kamu sudah lama menanti kehadiranku di sini, Paman? Tentu sekali, Raden. Kami untuk bersama Adipati Semar rasanya lama sekali untuk menunggu kedatanganmu, Raden. Bagus, Paman. Tapi, Paman, apakah kamu tahu, Paman, guna aku kumpulkan kalian di sini, Paman? Apakah kamu sudah tahu itu, Paman? Tunas ampure agung sinampure. Namun kami telah menunggu dan menanti. Paman Patih merasa bingung. Apakah tujuannya Raden untuk mengumpulkan kami bersama Adipati Semar? Ampure, Raden. Begini, Paman. Karena aku mengadakan persidangan ini, Paman, aku diperintahkan oleh ayahku di Keling ini, Paman. Karena ayahku dalam keadaan sakit, Paman. Nah, jadi ayahku, Paman, dia memerintahkan untuk aku mengadakan persidangan ini di sini, Paman. Tapi sebelumnya, Paman, sebelum aku menjelaskan isi dari persidanganku ini, Paman, nah, aku akan bertanya satu persatu di antara kalian, Paman. Silakan, Raden. Kami akan siap untuk menjawab segala pertanyaan Raden bersama Adipati Semar. Bagus, Paman. Paman Patih Togok. Selama kamu ikut bersama ayahku dan juga aku di Keling ini, Paman, apakah kamu pernah merasa kekurangan ataupun kecewa terhadapku, Paman? Nah, dengan tugas-tugas yang kuberikan, Paman, apakah kamu sudah menyelesaikannya, Paman? Maupun di pelosok desa, maupun kota, Paman. Bagaimana, Paman? Apakah kamu sudah menyelesaikannya, Paman? Tunas ampure sinampure, Raden Mas Panji Anom. Namun kami menjabat selaku Abang Patih Togok kepercayaan dari Kerajaan Keling. Kami telah menjelajahi, kami telah melaksanakan tugas-tugasku untuk menjelajahi di desa-desa ini, Raden. Baik di desa maupun di kota. Namun semua dalam keadaan aman sejahtera terkendali, Raden Mas Panji Anom. Terima kasih, Paman Patih Togok. Terima kasih. Dengan jawabanmu, aku sangat merasa bahagia, Paman. Terima kasih. Kalau begitu, Paman, silakan berdiri dengan baik ya, Paman. Silakan, Raden. Begitu juga dengan kamu, Paman Patih Semar. Bagaimana dengan kamu, Paman? Selama kamu ikut bersama aku di sini, Paman, nah, tugas-tugas yang kuberikan kepada kamu, Paman, apakah kamu pernah menyelesaikannya, Paman? Nah, apakah kamu juga merasa kecewa dengan pemerintah-pemerintah yang kuberikan, Paman? Silakan coba jelaskannya, Paman. Beribu ampun, Yang Mulia. Selama hamba mengabdi di bawah pimpinan Yang Mulia, saya tidak pernah kecewa selain cukup dengan aman, Yang Mulia. Bagus, Paman Patih Semar. Aku sangat puas dengan jawaban-jawaban kamu, Paman. Nah, Paman Patih Togok. Tapi aku juga juga belum puas, Paman. Maksud Raden, silakan katakan di depan adikku, Patih Semar. Raden. Aku juga belum puas dengan jawaban-jawaban kalian, Paman. Bagaimana, Paman? Apa malik? Karena aku, Paman, ingin sekali, Paman, untuk mengadakan suatu hiburan, Paman. kasih, Paman Patih Semar. Ku atas perjalananku menjemput saudara Paman. Paman! Weh, sai aran tie buyut-buyut ning ketaoq dengan tindoq tedem walah. Iya. Dia belum tahu ya bahwa saya ini dari dulu, dari dulu akan kupecahkan kepalamu kalau tetap terus-menerus bandel terhadap saya. Ini buyut-buyut lah itu. Yo, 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 yo. Ini tahu dengan lalu pejaring dengan mau wirkan lalu pejaring. Eh, kamu ini siapa ini? Saya kamu nih buyut-buyut doang nih ketaoq dengan ngandung tindoq tedem. Dengar dulu pertanyaanku, kamu ini siapa? Doang nih kenapa percaya ke nih? Yo, yo, yo. Buyut-buyut, lau dengki ketodong. Loh, loh. Kamu jangan menyesal kalau paman pengasuh diraja kali. Aduh, ganggu doang. Makanya kamu di mana ini? Saya kamu nih angkat ini dekennya. Saya, Paman. Saya sai. Yo, yo. Kamu nanya terus-terus, Paman. Saya, Paman. Masih juga kamu tidak kenal dengan suaraku, panggilan Paman? Lo nyaruang batur nane. Siapa bilang, Paman? Eh, kalau itu bukti, nah. Satu ketika. Paman. Ini suara mati. Iya, nih. Ah, masa bodoh tindoq. Bagus. Aku dengar kamu, Paman. Paman! Malik kan aran bedodok endah. Iyo, iyo, iyo. Angke sai ja sebenarnya side ni, pacu-pacu tama. Satu ketika kulihat di sini. Kulihat kamu tiada di sini. Hai paman kami, cepatlah kemari. Saya sudah lama menunggu di sini. Iya. Coba kamu jawab, Paman. Nggih, kaji marah, Raden. Hai Paman kami, cepatlah kemari. Saya sudah lama menunggu di sini. Coba kamu jawab, Paman. Sabar dulu, Raden. Hai Paman kami, cepatlah keluar. Paman kami, cepatlah keluar. Saya sudah capek menunggu di sini. Hei! Iya. Kamu jangan kurang ajar, Paman. Saya capek-capek jemput kamu, Paman. Eh, bro, ina-ina seni mah balik rokok tekan tuh. Iya. Kenapa kamu? Kaji Raden. Paman. Nggih. Kenapa kamu harus ribut dengan perempuan, Paman? Tapi anu. Oke lah, Paman. Saya akan tunggu kamu tiba di tempatku ini, Paman. Mangkat dateng sini nami ngangkut. Kasih tu kepunya Prabu. Wah, jauh utang-utang pupur, ndeq ketaon meniru langan yang malai dan ndeq beli pupur. Tetep siq katurut montor leman mudi anes mai, wah. Wah, kerepuk nyambung nyata. Nah. Sedikit man tiang lanjutang permainan tiang, tiang nunas maaf beribu-ribu maaf. Yen sisip lempir atur tiang, adiq pelungguh sami, maafin inggih. Sengaq tiang ndeq ketaon adat masing-masing gubuk sekeq-sekeq. Dan tidak lupa tiang perkenalkan tiang punya nama. Hai, hara, hara. Saya Tiang siq teparan aran Paman Lico saq paling gagah ganteng di kebun binatang. Hei. Meno ke julu. Makin doang ke ngaran itu. Memang lain ngaran dah. Saq kemalem jaq merumiu. Kejelo jaq, gagah orangnya, banyak di Permas yang naksir, tapi licos, no time for love you. Nah, meno ke julu. Ada ndak yur gigi minta kena. Iya, pet burung mau rangka. Bisa congang. Halo Namila sayang. Aku balik pada diriku. Bareh bejoraq julu nggih dateng bae sami itu. Raden, nembe taoq mai dateng kuah ni. Raden. Mana taoqnya? Oh. Pemuda-mudanya di sini di Permas Keranji, Singin, gagah-gagah orangnya, sopan-sopan. Mantap. Dengan toaq, dengan toaq no. Oh, jaga sing jaga gubuk. Siskamling hebat. Tidak pernah ada kejadian. Mudah-mudahan selanjutnya tidak ada. Raden, sila ambil taoq. Merdeka. Oh iya tuh. Oh, masa bodoh. Den. Kaji ngone-ngone nyambi kisah pelako leq bareh. Biarlah aku hibur diriku sendiri. Biar sayangku, sampai hati kau tidak menerima cintaku. Sampai hatimu begitu tega. Ini kepeng tinuan di depan mataku kau jual cinta. Begitu hilangnya, begitu rendahnya. Kau lagi ku maafkan. Mengendarak dua musisi. Aduh, selamat tinggal. Hai, saya uleq. Dadah. Enggak ini tahu. Harus kan nyerabat yang nanti di pas tole Masjid Serumbung. Ih, selapuq dem bamir-amir nyelong-nyeleng. Saya tidak kalah. Ini bamir-amir. Ini nyelong-nyeleng. Halo, Jay. Sini. Momot-momot dirimu di sini. Bahwa diriku mau berbicara. Tahu maraq berbicara? Berbunyi-bunyi. Lah. Ih, apaq meni rue karah-karah jaler. Puase. Nah. Para jajang dini ya salito menciro jok to mawir no. Ane telah kegojoh dirinya bare. Bila anu tahu. Sini geng. Ya, mero-mero di sini tahu ini teken. Ya. Ini kalah-kalah pengoros Cimoda. Anu Cimoda noh ni payu salah bewek sugul. Kalah-kalah pengoros Cimodo sa lemaq jelo Ahad no ni. Ini kaji. Baik-baik penanak jari ni. Halo sayang. Siapakah diriku? Di manakah rumahku? Ayo kasih tahu saya. Bombong. Aneh, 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 aneh. Betawa. Saya gorok bebek ada. Ini bawa elong jadi wadengan nyenger. Baju ni milik ngewa. Oke, tidak usah pakai wah. Saya seneng mesa-mesa. Pantes kamu bandel sekali ya. Bareh aku kari nyenger. Saya akan berjoget. Jangan coba-coba ikut joget. Kalau ikut joget, belah tenakar. Bagus. Bagus. Kamu tak mungkin. Perasaan dijajari pokianis. Air matamu kan berubah menjadi air susu. Wow, paling. Mane, mane terus sampai sama ni aku kemoyo. Mane? Aku penyanyi ni yang milu-milu. Wah. Oh, selalu ya rudat ni. Udah. Aneh, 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 aneh. Banyak mingguan. Lebat orang eh. Lebat tuh. Ngone-ngone yang di depan nah, belolot aku jabare pola kaki injek lanjak. Ini kaji. Kami bekewaan mana? Aneh. Ala-ala papi bau tu dulu musuh penyengar ni. Itu saja kok marah saya. Ah, aneh. Kamu balik jadi aku. Tapi kita jangan bercinta koslet. Karena kita sama-sama. Lo, begitu saja kok marah. Lo, begitu saja kok sedih. Padahal cuma bercanda. Tapi ambil hati. Ayo pola kerja. Lo, begitu saja kok marah. Ada yang cuma bercanda, ku pura-pura. Ini menggoda, tetap marah. Jangan engkau marah lagi, kau jangan. Kalau bisa jadi. Hei! Wah, kayak pelot. Rupanya kamu berani ya, Paman. Ya, dia tak berani, poro-poro. Apa? Poro-poro. Hei! Siapa yang kata kenal lu, panjak? Sini kamu. Panjak. Ke sini kamu. Dia kan, Mas. Aku memang sengaja, Paman, mengumpulkan kesalahan dari tadi, Paman. Ada sengaja, aku telu ngaje. Apa? Saya telu ngaje. Oh, masih juga kamu tidak mau takut dengan saya, Paman? Saya tidak mau takut. Awak pada lain, suka-suka hati. Hei! Iya, iya, iya. Gendani suruh peloden ke kentodo. Eh, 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 kamu berani ya? Main apa, main? Sini kamu, ke sini. Eh, aku katakan kamu ke sini, Paman. Ya, mungkin mele, mungkin mele yang kempit. Doang, bewe, pada bewe. Iya. Kamu benar-benar kurang ajar, Paman. Lah, sing embe datang dia kurang ajar, SD tentang sekolah. Apa? SD tentang sekolah, tetap. Apakah kamu tidak pernah memberikan pelajaran yang bagus sama ibu bapak guru, Paman? Oh. Hah? Enggak rengas selalu bersih, enggak mandok gong ini bersih, tok, tok, tok. Iya. Kamu berani ya? Kita bebani puru-puru, mah. Ini main. Iya. Mau ke mana kamu? Aku ndak begalah kadu ladik. Lalu endeng jongkong itu, ceroro tatu. Ke sini kamu. Tanda. Iya. Kamu benar berani ya? Hah? Lah, leman orang leman kena bani, Bang, konsep. Rekengan no. Aku malu, Paman. Malu di depan masyarakat begini, Paman. Lamun ke malu itu doang, beli kemaluan tuh. Apa? Beli kemaluan tuh, cendek. Saya lawan dapur. Kamu benar-benar pinter menjawab, Paman. Paling dia pinter je lah, kok seang siapa tuh. Iya. Makanya kamu ke sini, kamu ke sini. Gila, dia pati. Apa? Lamun perlu, sini dong. Iya. Bagus. Saya orang gagah. Itu nyangkrek, ngeliat aku dan gagah sekecek. Terus? Ane ketua nene, ane muda gagah aku. Siapa yang gagah, Paman? Wow, siapa dulu kalau tidak Icos? Bisa pandang di keranji. Aku tidak percaya dengan omongan kamu, Paman. Kamu desa Dumet ketua. Coba kamu tanyakan ibu-ibu di depan ini, Paman. Kamu gagah atau dengan saya gagah, Paman? Semeton jari mbe gagah Raden dait Icos, gagah Icos deh. Oh. Apa dia bilang, Paman? Icos kalah Raden. Coba lagi satu kali tanya, Paman, yang benar kamu tanya kamu. Gagah Raden deh, Icos deh. Oh, nggih. Apa? Nggih, isi bati lamun kanyalon jadi kepala desa, oh, kalah kades sanane. Kamu ini benar-benar pintar menjawabnya, Paman. Ah, zaman caleg nane. Apa? Tahu, caleg. Makanya, Paman, aku tidak panjang lebar bicara dengan kamu, Paman. Aku sudah kumpulkan kesalahanmu dari awal, Paman. Makanya kamu coba ke sini, Paman. Sebelum saya akan naik darahku, Paman. Berarti dia nara salah munah kumpulan deh. Iya. Kamu benar-benar pinter, Paman. Belakan bapak lu, nang munah nyempuah aja. Eh, jangan. Jangan tunggu saya ngejar kamu, Paman. Kalau saya kejar kamu, Paman, di mana pun kamu pergi lari, Paman, saya kejar kamu. Kau kejar, aku kan lari. Iya. Nah. Ngajak-ngajak kelelah parah, cari yang cepet. Tapi malah peterus teni ini. Apa, apa, apa kau bilang? Teni nak. Apa kau bilang? Teni nak. Ini dekat nih. Ngomongnya yang jelas kalau gitu, ah. Tahu aja bekat tuan, betul nak kena teni nak. Ini. Mangka perang sumpah. Apa? Perang diri sumpah, ini karena basung jamak. Tadi. Hah? Apa kau bilang tadi, Wan? Ibu-ibu kok ketawa dengan ucapan jam. Radennya kesolatan. Dia ngajak-ngajak, kena lelah parah terus. Gigimu ya, gigimu ya, gigimu ya. Burung mele nami lalau. Coba kamu ngomong yang jelas, Paman, yang sopan terhadap saya, Paman. Jangan menjatuhkan martabatku di depan masyarakat begini, Paman. Raden jaq kesolah tangkung, tiang jaq kelangan 3.000 membeli angko. Upet-upet eno. Tapi kamu kalau ngomong begini, Paman, kan aku bisa nilai kamu, Paman. Kan Raden solah tangkung ke kuning ke. Yo, tentu dong, Paman. Saya kan pejabat, Paman. Nggih, iya pemereng godek. Apa jaq malik kan nih? Kamu ni kurang ajar ya, ha? Apa jaq uni nengan nih? Kamu bilang godek tadi itu kenapa, Paman? Siapa godek, Paman? Tadi belah baduk lantong merebok nuni tekan nih. Kuah. Aku dengar, Paman, kamu bilang godek. Dengar, Raden. Iya, Raden jaq solah tangkung, iya jaq potret kuning. Yang bener kamu, Paman. Ye, main pesut main, mending ngadu. Derek lalu semain dini solah urusan. Ini anu keranji jok serumbung ini, ini iya wonten dadu ini. Eh, apa, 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 apa? Apa lo bisik-bisik, Pak? Rorong cane jaq. Tomat kesolahan semakin jari si dadu. Tergantung kesepakatan kamu, Paman. Nggih. Kalau tidak sepakat, nggih, itu namanya tidak sepakat, Paman. Nggih, sundal. Apa? Lagu enggak kekurang tuh. Raden darah sandal, dia ndek sandal. Kira merdeka meminta bau situ gulut-gulut. Parah. Iya. Iya, lagi jatuhnya. Kenapa kamu? Campur ayam. Melet lalu nyoba. Terus paman ulah gogol. Kamu mau seperti saya, Wan? Nggih. Mau ya? Nggih, coba silap lengan jari anu. Hei! Pakai payu buahane. Mane, mane. Mereka lebih jatuh. Mane. Mane. Eh, nenek pagi now. Hei, hei. Kamu adalah pengasuh, Paman. Kami ada muning ketuan terbaru. Paman, baru saya ke pesunat. Kamu ni kenapa, Paman? Hah? Ya, tandang dengan baru ke sunat. Kok pandai sekali kamu, Paman? Akan lunasang. Aku lihat dari segi wajah kamu, Paman, nampaknya kamu buta huruf, Paman. Wah, nggak parah buta huruf. Yo. Penilaian saya, Paman, dari segi muka-mukamu, Paman. Tuh, deket kantor desa nu kan arah Maradasah tuh. Hah? Hah? Arah Maradasah tuh, lalu kantor desa Palemas. Maradasah? Nggih, Maradasah. Tempat apa itu Maradasah? Eh, tahu dengan saya sekolah ugama nu. Yang benar coba ngomongnya, Paman. Eh, ini ke arah Maradasah, ya tahu tang sekolah Maradasah, Sibayah, terus Senawi, terus Selumbung, terus Sanaliah tuh jero aru, Kauliah tuh Mataham. Terus yang Kauliah itu, Paman, apa kamu punya bapak guru, ibu guru yang berikan pelajaran dong? Ibu guru, bapak guru, bapak guru kena mama. Kawin celana panjang sak belo nain no. Terus kalau ibu guru, Bu? Ibu guru kena nina. Kamu ni, eh. Lagu nu gamas ibu guru kena. Ini sebentar lagi 17 Agustus, Paman. Nggih. Kamu masih juga kamu kayak begini kamu kalau ngomongnya. Ibu guru sanina no lah nu gemes sekali doang telat 5 menit. Tepenganjeng muah. Ndeq mele nganjeng endah dan tepelo tempo nganjeng. Terus teman-teman kamu belajar ya? Belajar. Lagu itu aja lain untuk sekolah. Sekolah luar biasa. Ica, sunini ibu guru. Iya. Terus? Menindang kamu jaq. Dede bareng di batur-batur. Kamu guru anu apa murid tauladan. Apa itu tauladan, Paman? Hitam de pokok iyo wah ini nah. Ngeq, ndeqm kanggo kawih selana pramuka. Apa ke kawah ibu guru? Belondong anu ni. Ya maka kapok ada solah ana tulisan. Oh, laguq ndeq tokol leq meja nulis leq bangku. Embe tukang nulis sun. Ngumang entan. Jam berapa kamu pelajarannya, Paman? Ada nama Amat Jabar, impus. Itu namanya mata pelajaran, Paman. Terus jam berapa kamu masuk belajar, Paman? Suruh tamat jam 10 malam. Yo, kok anehnya, Paman? Nggih. Orang peronda, Paman, kalau masuk pada jam 12 malam, jam 10 malam, Paman. Wah, ketelat jam 11 tuh tamu, Raden. Iya. Telat sejam. Baru datang, "Ijo, siang ibu guru," ngene. "Mangkep telat datang," ngene. "Wah, lalu petai sampah," ngene. "Nilai," ngene. Baru kecendung otak, leq lawang mo letak dan si lawang mo cerit lolor, mo lemes, Raden. Aneh, anehnya kamu, Paman. Gimana ya kalau saya ngomong dengan kamu, Paman? Ade, empuh adik dulu. Hah? Awas, Paman. Jangan. Paman, cepat kamu, Paman. Mulian manis idi ari bae rasin lapau. Serius semeton keliwat. Baik. Icos. Enggak mau hidup penija. Ya pacung kan ija semeton, wahai serius. Masih belo angan hidup. Ya. Sai manusia. Kurang pengaku kena ni siksa kuat lalu ngeloek ngeloek punya ini. Tapi rega mati. Hah? Tapi rega mati. Empatan dia pasang. Sida itu aja nih. Dia lagu asli ini. Asli ini. Oh. Mai. Searan inaq kebelang. Iya, pelonggar. Inaq-inaq seno nenu belang jenggit. Pelonggar. Semeton kene doang, akuan diriq kene sekeq amaq laguq lekaq. 27 kulit amaq ni, ye macam rue ni. Araq putih, araq beaq, araq bereng. Enggak seploden kedua. Bilang muri nopo entan beng dengan nyangkrik. Kurang ajar inaq-inaq ni. Padahal nu sekeq jaq inaqan. Weh, burung kejari reman. Ndak jelo pasang sengkang ku. Wah, maka leq piaq diriq jari reman. Cara nani. Wah, gamaq. Sai dengan. Malah bani dengan ite jaq dende. Weh. Nani nyeker tengah. Kembe. Gara-gara kaken base lueq lalo. Maka kelalu buntu otak. Boleh maq leq jelas bunuh tanggal pire 7 taun leq dengan 17 Agustus. Hah? Ane jawabang, inaq semeton jari ane lah. Iya, Mbak. Santer, santer bengaq. Angka jawabang kejuluan ni, nu pendaq lalu nidup ni. Iya doang siq pikiran oleq-oleq. Maq leq jelo Sabtu anu, piran bae aran 17 Agustus uni ke. Pendaq idup. Hah? Pendaq idup. Ndeq pendaq idup, anak maraq side ape bodoh? Paran aku doang bodoh, kamu bodoh ah. Pilih Sabtu no, iye to tanggal 17 Agustus, kancut. Oh, iye kene. Oh, kalau ngem doang ne beran-beran maru muduk saq tunah no. Oh, orang kaya. Ndeq beremas side, beremas putih doang side, ndeq emas kuning. Orang kaya masih sogihan itu ke side. Awalne datang jaq sugih. Weh, lamun tepesen kangen, lalu ruang bodoh semeton. Kembe itu parang ka bodoh. Neneq kaji pada sikso gelar rahasia mah. Aneh. Ya, itu normal. Orang pacu mbe itu rahasia. Sugulang, sugulang menara. Masalah anu no aneh. Nyeker lalu boya ahi pun saya sandal meno. Sai. Aneh. Nah. Ini nak. Ndeq bongkar satie jaq kancet. Kancet. Saq lalu beli celana kotek no aneh. Wah, wah, ane mangkap iye bungkar-bungkar, endah. Dah saq meno, paran dah ngeri saq pinter lalu. Aneh, badeq ene aneh. Aku. Hah? Aku. Nih, dengah aoq. Aneh aja nih, pengaruh. Aoq nih. Kaki. Kiring kedua, kiring kedua si penoaq anu ade milu waham kuning, ndeq kuning ke. Laguq dateng tu tengaq kaloran yang pilih, panjak papuq muni ke. Masuk kejap, gerak. Kancut Islam ngono. Masih ngamangkan beres Islam ngono menati yo. Zaman no. Ah, nih, waktu merdeka anu jaq tangguhan wah. Bulak balik, putar gerak. Nah, kelueq gopoh ke. Berembe entan. Berembe leman bejulu, tu ketu, tu ketu, gopoh. Sekek-sekek entan. Kene. Embe. Oh. Angkat balik, embe aran die? Balik, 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 balik kanan. Balik kanan. Balik kanan. Gerak-gerak. Hadap kanan aran tie. Hah? Hadap kanan aran. Oh, balik kanan. Tuan dah. Nah, sepi. Hei. Makin ada kau ngejek kene dia. Dia, ih, kanan. Aneh. Balik kanan, gerak. Ya, mana aneh? Ah, iya. Au. Siap, gerak. Kajut, jalan. Man. Hah? Masih tegerak baru no. Jangke lu gerak, wah, aneh. Au. Jangke lu gerak. Gerak. Istri empat. Gerak. Siap. Gerak. Kancut jalan. Ayo, urung kancut nih. Lueq lalo ne. Ndeq kuah itu mah pire-pire mele. Harus telu langkah. Telu langkah. Uli. Ah, pas nih. Ah. Maju, jalan. Satu, dua, tiga. Assalamualaikum Raden Nunasan. Kaji Nunasan Raden. Merge kaji pendikayan niki panjak desaq lengeq niki Raden Dawek. Napi araq yaq pelungguh baos niki Raden Dawek kaji Nunasan. Makaq kaji saq kance due, kance icos, panjak desaq maraq ruen bontot dengaq bangket niki Raden. Yaq ndikayan siq pelungguh dekaji niki Raden Dawek kaji Nunasan. Baik, Paman. Langgi. Sopan itu. Berhubung kalian semua sudah hadir di sini, Paman. Nggih. Loh, aku akan menjelaskan apa isi dari persidanganku ini, Paman. Nah, iya ya kaji tunas niki Raden Dawek. Sengaq lelah kaji bentak-entak sedoq kaji. Apa araq eleq kerajaan sehingga ndeq tekumpulan selapuq laeh ndeq wah-wahan laloq. Uning kaji ngeraos saq kance, he, kakaq kaji niki icos niki Raden Dawek kaji nunasang. Begini, Paman. Nggih. Loh, berhubung aku sudah merasa dewasa, Paman. Eh, santer siq pelungguh tuah. Ya, karing sekecet, jaq umur usia pelungguh dekaji niki Raden lingsir. Aku ingin sekali, Paman. Nggih. Untuk keluar dari istana untuk pergi memburu, Paman. Eh, kaji santer siq kaji bedukung maraq ruan pelungguh dekaji niki jaq Raden. Wah waye laloq ndeq laloq sugul leman kerajaan niki. Ndeq mungkin maraq kebeleq pelungguh de niki. Ya, ngerep doang maraq dengan nine. Eh, leq dalem kerajaan niki Raden Dawek. Ya, kaji iring pelungguh de laloq beduah ojok kerajaan ya laloq serminan ruan panjak kaulen pelungguh dekaji saq araq leq dese, leq dasan, leq kote niki Raden Dawek maraq niki atur kaji. Tapi tunggu dulu, Paman. Nggih. Aku ingin bercerita sedikit terhadap kalian semua, Paman. Oh, dawek Raden. Silakan, Raden. Nah, tadi malam, tadi malam, Paman. Nggih. Paman Patih Togok. Tadi malam aku bermimpi, Paman. Nah, nunasan napi impi pelungguh niki Raden Dawek? Maksudnya, Raden Mas Panji Anom. Tadi malam aku bermimpi, Paman. Nggih. Di dalam mimpiku itu, Paman, rembulan jatuh ke pangkuanku, Paman. La ilah sepenggati. Dengar, Paman. Bagaimana pendapatmu, Paman? Bagaimana ini, Paman? Lamun Paman. Raden, uli solah laloq niki Pak Raden. Tentu sekali, Paman. Nggih. Bahwa Raden Mas Panji Anom udah bercita-cita, Paman. Lamun kaji rekeng-rekeng leq dalem perekengan kaji, leq dalem dine kaji jaq santer siq solah. Siq kaji kanggoq eh. Setuju. Ikuti langkah dan perjalanan Raden Mas Panji Anom untuk pergi. Ngiring, dawek Raden, ngiring. Apa Raden kamu? Ini siap, Paman. Masa lanjut kita berjalan. Ini masa lanjut kita berjalan. Dan kamu juga, Paman. Karena Raden Mas Panji Anom juga merasa capek, Paman. Kita sudah separuh perjalanan, Paman. Kita sebelum masuk di hutan ini, Paman, bagaimana kita akan istirahat di sini, Paman? Oh, tadi ngiring Raden Dawek. Tadi wah merasa lelah, iring pelungguh. Nah. Mungkin Gusti Patih Dawek. Justru itu, Raden Mas Panji Anom merasa haus, Paman. Oh, nggih. Ingin sekali minum, Paman. Ampure, Gusti Patih Dawek. Sangu aiq niki wah ndeq naraq bae made eleq gandek. Atau Paman Regis ditugaskan untuk mencari air oleh Raden Mas Panji Anom, hadirin sekalian. Nah, kali ini kita tinjau bagaimana perjalanan Cili Daya bersama Inaq Popot. Kangkul. Oh, apa anak? Aneh tian dah ibu anak. Mesti ante ngerau dulu. Kurang lebih napa uni te ni anak? Hah? Bukan pelih, nah, ya panas pelih. Panas. Dekat ngetekan, sini, ngetekan, nah, nah. Orang imam. Hei! Apa? Oneq. Sangkaq ngetekan, anu, ngetekan. Lueq lah, kemana basi oneq nu. Bare bebar. Makane. Dah. Apa? Hah, nantang. Burungku. Leman oneq besalamalekum semeton. Au. Nani ite ne kanceng kedue dateng ojok gubuk kempeng side ne. Berdasarkan engat keruan pendet, den tao ndeq araq bale, uni kene icot. Eh, mule araq bale. Oh. Ini tengaq gawah ni. Laeq mah jari nete. Eh, wah pire taun wah. Oh. Nabuq yaq beketuanan ini. Au. Kancen pire te leq gubuk kempeng seni mak. Oh, kancen lime. Hah? Oh, satu kancen telu. Oh, kancen telu. Oh. Oh. Nani mene. Berembe. Laguq gubuk ape aran gubuk mene? Gubuk Karang Nyantut. Oh, gubuk Karang Nyantut. Oh. Masih neq jaoq lain kayak bekelampan, nyanding kayak bekelampan. Ih. Embe-embe lain mah bekelampan neneq gubuk kempeng keni jaq masih pilu belaq. Mbe neq iye perbatasan kerajaan Keling ni? Oh, enggak, luah engkah. Oh, iye perbatasan. Oh. Oke. Oh, ape saq kemeneq menu? Badaq, kade karu. Oke. Siap. Pire jauh? Meroq-meroq, ndak meroq. Paresek. Mbak, aran nu tekelipung ngedaran. Deh. Ah, tegai besemen dia ke sandi-sandi kecil rambok. Akan deh kederek. Aneh. Nani meni semeton. Au. Merge kedateng ojok gubuk kempeng seni side. Yaq kelete nyodok ngenem, yaq kelete nyodok endeng aiq. Lamun tetu-tetu yaq mele ngenem, gampang aiq. Laguq dengan nani lamun mah mele aiq inum harus lepas salam mule asli. Ya usah kak leman oneq ke besar. Oneq inu dengan jaga belagu-lagu. Sai belagu? Saya. Aro. Ndeq sadu bae. Ya. Kemana satu? Nani mene. Apa rembi? Ite pesan isiq Raden saq kanceng kedue. Yaq lalo petaq boyaq aiq laguq bedait ke side ne akhir tame ke joketi. Nah. Ah. Beto Raden. Beto Raden. Raden. Oh, tenanjak. Ah. Gua bawa bonus tu tenanjak. Oh, beto, beto Raden. Hah? Coba lumpuh, ah. Beto Raden lumpuh, coba ke. Lah sini nanu nyekel lalo mesare. Kata dua ni lelah lalo ngelining ngelamang. Punani melin kebejang aiq. Eh, eh, lelah, eh, lelah ngelining ngelamang. Oh. Pelot kembe, eh. Mana lalu bangke layon, bareng. Dia tak tahu dengan samuni no. Eh, eh, bawa. Tos. Ah. Embe. Kayu, kayu sadang tunggak keti. Eh, mata luka. Ah, astagfirullah. Oh, si dia muni. Au. Eh, eh. Tuis angkat tuis. Nganjeng semeton, nganjeng. Nganjeng. Tetu-tetu melet lalu ngenem jaq ni aiq. Nganjeng semeton, nganjeng. Di. Bangsa bangsawan reno. Di, di. Tagak ro, iya, ai, iya. Pantat, tagak, tagak piring. Deh, semeton, nganjeng. Ndeq semel ite nganjeng te isi de tokol. Paman. Eh, sini. Sini, Paman. Kaji Gusti Ratu. Kok ribut sekali kedengarannya, Paman? Ai lah, anu si bengkeh, ndeq eten gubuk kembung niki. Ada orang, Paman? Oh, nggih. Ternyata penek niki ndeq cuma penek doang. Ternyata araq bale. Kamu tanyakan apakah dia punya anak atau tidak, Paman? Ndeq mele ngaku, Raden. Ya, kalau Patih lamun tendek. Aneh penduduk ni. Iya. Epen penduduk ni lamun ndeq mele ngaku. Lamun tendek lawan secara licik. jaq mangkin. Makanya begini, Paman. Nggih. Kamu tanyakan kalau dia ingin punya anak, Paman. Nggih. Katakan ada obat. Engkang nggih. Iya, ya, tadi ketuanan, lamun meq masih bae ndeq mele ngaku, jaq. Iya, kalau memang dia ingin punya anak, Paman, nggih, saya ada obat dari Raden. Nggih. Bilang aja begitu, Paman. Nggih. Kembali kamu ambilkan, Paman. Nggih. Apa, apa bahasa? Apa? Nganjeng sangkaan nih. Wah, enggak nentah, iya entah nete. Hah? Iya entah nganjeng. Apa bahasa napa? Uning ngeraos baru. Kan itu nganjeng aneh entahku. Semeter kotor, kan semeter kurang 10. Hah? Iya, Mak Kake. Ya, ketua adat. Entan. Nganjeng wah biasa wah meneh pada nganjeng. Ya ketua suku deh, suku. No, no seninaq ke. Kancam telu deh. Oh. Araq sekeq, paut loro seninaq, mie batas jagung tu semawat ti. Au berembe rue nah. Tani meneh, lamun mele berombok kance, gak mele meq bedoe anak. Ya, ruan dengan saq girang lekah niki, Raden. Paman? Haji. Bagaimana, Paman? Lamun maraq niki, jaq, ya, kaji lalo tame periksa ojok dalem bale niki, Raden Awak. Sengaq leman oneq mu rame lalo kance ne. Laguq mate-mate kan telu doang uni ne. Coba. Nggih. Ke dalam, Paman. Nggih. Hati-hati, Paman. Ye. Kenapa kamu lari, Paman? Oh, panas, Raden. Panasan. Baru kaji tame doang leq lawang niki, panasan. Coba kamu masuk, Paman. Masa kamu kalah, Paman? Ndeq kaji bani. Panas lalo ne. Maraq dengan berembe nyedot ne. Ndeq kaji bani. Lamun maraq niki, Raden, kaji ngiring pelinggih, kebae saq langsung. Jaq kaji iring leman muri, saq dawek silaq. Baik, Paman. Kalau memang ada yang lain di dalam, Paman. Nggih. Aku akan masuk, Paman. Dawek, kaji ngiring, Raden, dawek. Paman Patih. Nggih, doang ya. Tunas ampun, Raden. Kalau memang ada yang lain di dalam, Paman, kamu tunggu aku di sini dulu, Paman. Baik, kami bersama Adipati Semar akan menunggu kembalinya Raden Mas Panji Anom. Baik, Paman. Silakan, Raden, untuk menjelajahi di dalam sana, Raden. Paman, biarkan dia, Paman. Raden Mas Panji Anom akan segera masuk menjelajah di rumahnya, Paman. Paman, sebentar dulu, jangan jampi dulu, Paman. Oke, oke, Paman. Bau, lalo jemput ruen. Anak jari niki. Aku bingung, Paman. Kenapa tiba-tiba ada wanita di belakangku, Paman? Ya, tahu, ndiq lah sing Raden kan anu kesait. Bulune eleq anu pelungguh niki, leq pungkur pelungguh taoqne kesait bulune. Bulune noqne, bulune noqne. Kan aneh deq ngerewos lebih lo bulu mbuit nentah denu. No, no, no. No, no. Iya kesait niki Raden bau sampai togol. Ndeq gawe keperesan. Oh, berarti nggih. Iya, ibu itu berbohong sama saya, Paman. Nggih, iya lekaq. Lantung saq nyinyik-nyinyik niki. Gutu-gutu gayas. Bih, milu lekaq. Eh, kembe ya aja. Tetu-tetu wah peduli anak. Sangkaq laguq ndeq muah badaq, kepolos-polos kene araq anak kenine. Mate-mate kance telu. Eh, nasi pulang kance telu nani jauh. Han. Entah ndeq uam sampai ke wah telu. Pasti naraq merobos anak. Oh. Orang telu. Amangku, lama, kake. Ketua suku. Oh, iya, Dayak. Lan. Raden. Sudah, Paman. Ampuraya, Raden. Aku ingin bertanya terhadap kalian bertiga, Paman. Oke. Kenapa kamu, kalian bertiga, Paman, berani berbohong terhadap saya? Dalam keadaan mendadak, ih, parajan ndeq pelinggih numbak. Parajan lain, sengaq leq iriq bates kerajaan niki, kerajaan Keling, saniki kerajaan Daha saq laeq wah sirne. Mangkin niki kerajaan Keling. Sengaq maraq onin pemeselan. Sai tame jok ketiq. Lamun ndeq dengan keruan, ndeq dengan pembeleq, ndeq bau bukaq jebat, terutame leq taoq rembuk tiang niki. Ie paling lueq raos Datu Gayas niki, Raden Dawek. Kamu belum tahu siapa saya, Paman. Nah, ie pun bebukaq niki jebat. Sengaq saq pelinggih. Ije bisi Datu Keling, maraq nike Dawek. Jero Datu Gayas tunggal maku niki, Raden. Terus niki sai araqne, maraq ruene, manten ujan niki, kan? Ini Paman pengasuhku, Paman. Oh. No. Ampuraya, Raden. Iya, ruan penyakit tunggak maku. Bagaimana, Paman? Mati maku, nguripin odat ini. Ini bentang teh. Ini silakan, Raden, untuk bersapa Cini Dayu. Weh, weh, kecepet. Nyingkret. Dadah. Selamat datang, Dinda. Malem, Kanda. Kalau boleh tahu, Dinda, siapa nama Dinda? Saya bernama Cilinaye, Kanda. Namamu bagus sekali, Dinda. Seperti orangnya, Dinda. Ngomong-ngomong, Dinda, apakah kamu punya kekasih atau belum, Dinda? Ampun, Kanda. Untuk saat ini, Adinda belum punya siapa-siapa, Kanda. Bagaimana, Dinda? Kalau kamu menjadi kekasihku, Dinda, bagaimana? Apakah Kanda mau, Kanda, dengan keadaan saya yang seperti ini, Kanda? Tentu sekali, Dinda. Kamu sangat cantik, Dinda. Aku tidak pernah menemukan wanita seperti kamu, Dinda. Terima kasih, Kanda. Bagaimana, Dinda? Apakah kamu mau jadi kekasihku, Dinda? Jikalau itu keinginan Kanda, aku bersedia, Kanda. Terima kasih, Dinda.